Oh, siphinde sangena ke kwiyure yethu yesibini, kanti ke sisakuphathele eziphala phambili. Kwiyure yethu yokuqala kaloku besithetha ngentetho kaEnoch Godongwana yanamhlanje, oke azawuthetha ngohlahlo lwabiwo-mali lwesebe loMzantsi Afrika. Abantu banexhala makhulu uba iza kwehliswa imali, izawuphelelwa imisebenzi. Asazi ke, sizawubona. Umbuzo omkhulu kukuba ingaba mhlawumbi athini amaqhinga akhe urhulumente uqinisekisa into yokubana uzisa isisombululo kule nyewe, kuba kaloku kwiindwendwe zethu zizayikhankanya kakhulu umba wentswelangqesho, besithi into yobana apha eMzantsi Afrika baninzi abantu abangasebenziyo. Ngoku ke xa kuzawuvela izinto ezibumila kunje, and if ukhumbula kakuhle wena Nadia, kulo nyaka ophelileyo kwi-budget speech umphathiswa waqinisekisa into yokubana i-National Treasury izawuqinisekisa into yokuba ilwa nobuqhophololo. Kuba singatsho mhlawumbi umba we-corruption ngomnye umba esingatsho into yobana ungumqobo ekuqinisekiseni into yokubana siyaya phambili singuMzantsi Afrika. Ngalo mazwi ke siyanamkela, siyanibulisa kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo, sithi yamkelani uvimba wethu. Ndim lo ke ukholosa kalubisi uMadlongothi. Masijonge eziphala phambili. Umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana uza kwenza ingxelo yomgaqo-nkqubo yohlahlo lwabiwo-mali kwelesigaba esiphakathi konyaka eKapa ngale njikalanga. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the Gospel Dude. Ngila ekhaya jikelele. Keep watching ekhaya jikelele, siphathele kumnandi umdlalo neyindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless. Umphathiswa wezemali uEnoch Godongwana kuza kufuneka alungelelanise iimfuno ezikhulayo zenkcitho kunye nemithombo ebuthathaka yengeniso xa enikezela ingxelo yomgaqo-nkqubo wohlahlo lwabiwo-mali namhlanje. Iimali zikarhulumente ziphantsi koxinzelelo ngenxa yoqoqosho olubuthathaka okukhokelela ekuqokeleleni ingeniso ephantsi. Iingcali zeqoqosho zithi abarhafi sele bephantsi koxinzelelo kwaye njengoko unyaka ka-2024 ingunyaka wonyulo, akunakwenzeka ukuba urhulumente anyuse irhafu, nto leyo ethetha ukuba kungafuneka aboleke imali eninzi ukongeza kuhlahlo lwabiwo-mali. Lapho esisebenza khona la sixhumana neminyango kahulumeni, labasebenzi bangaphakathi bekhala ngokuthi ama-budget ayancishiswa. Uma ezikoleni uzothola ukuthi bakhala nangokuthi i-budget nayo yokuthenga i-stationery nezinto ey'fana nalezo ayikhishwanga ngesikhathi kulo nyaka esiwuphothulayo manje. So kungase kwenzeka ukuthi uhulumeni uzophelelwa imali, nanokuthi ibaleka kakhulu i-medium term budget statement, noma ngithi isabelo zimali sangaphakathi konyaka esizokwethula namhlanje ntambama, ezositshengisa ukuthi ngempela ngempela i-budget noma imali ezweni isekhona ukuthi singakwazi ukulawula noma sibhekane nezidingo ngqangi zabahlali. Kuzokhumbuleka ukuthi ama-budgets a-allocate ngoFebruary walonyaka kwabuGodongwana, kodwa uma kuzophelelwa lo nyaka kuyukuthi iqiniso ngempela ukuthi uhulumeni uzobe engasenayo imali, kusho ukuthi imali isizothathwa icatshunwe kwamanye ama-departments. Engibona ngathi kuzokwenzeka namhlanje nge-budget le medium term, ama-departments angayisebenzisi kahle imali azolahlekelwa imali, iphinde ibuyele futhi ku-National Treasury, ibisidluliselwa kulama departments ayiphethe kahle afeza ama-budget plans awo. Kuphinde kubaluleke ukuthi uhulumeni kumele aqhamuke nendlela yokulawula labantu abanikezwe le mali ukuze ithuthukise izwe lethu, kufakwe infrastructure, abantu bathole zonke izidingo zabo ey'qhamuka kwahulumeni. Kukhona udaba ebengilifunda izolo luthi idolobha laseThekwini. Liyahluleka, lihlulekile ukuthi lisebenzise imali engaphezu kwa-R1 billion, okugcine kuholele ekuthaneni ibuyiselwe ku-National Treasury. Kodwa uma ngena edolobheni laseThekwini, uzobona ukuthi limahliphilile nje, ngcolile endaweni zokuqeda isikhathi, emabhishi nendaweni ey'njalo. Uthola ama-swimming pool asebenzi, okukhombisa khona ngempela ukuthi kukhona ukungayiphathi ngendlela imali, kanti-ke kukhona nokungasebenzi ngokuyikhanda ukuthi imali isebenze, isetshenziswe lapho kumele isetshenziswe khona. Iziko lika-Eskom urekhode ilahleko yakhe embi kakhulu kunyaka ophele ngomhla wama-31 kweyoKwindla kulo nyaka. Eli candelo lamandla lenze ilahleko emva kwerhafu ye-23.9 billion yerandi, ephindwe kabini kunonyaka ophelileyo. Kunyaka-mali u-2021 ukuya ku-2022, eli ziko lombane lenze ilahleko eyi-11.9 billion yerandi. Agaleleke kweli izolo kungamayeyeye Amabhokobhoko azintshatsheli zehlabathi kumbhoxo isihlandlo esine. Ngamawaka abalandeli abawamkele ngezishushu kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo, ekhahlela kula magorha ayikhusele ngempumelelo indebe yawo eFrance kubusuku bangoMgqibelo. Ngamawaka abalandeli athontelene eTerminal A kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo eRhawutini ukubhiyozela uloyiso lwamaBhokobhoko isihlandlo sesine kwindebe yehlabathi. Abalandeli abaminyaka engalinganiyo ubudala bangungelene isentsha emini yanamhlanje ukuzibonela ngawabo indebe yehlabathi kumbhoxo iWebb Ellis, ze kwangaxeshanye babona amaBhokobhoko azintandane zabo. Ikapteni yamaBhokobhoko uSiya Kolisi uphinde wayinikezela kuba bonke abemi beli lempumelelo. People were hopeful in 2019, maybe we'll win it. But this time we could feel that people expected us to win this World Cup. So the support and the videos, as Mr. President said, honestly, after trainings we would see, or after games we would see what's happening back at home. And that's why we made the decision that we've already won the World Cup in 2019. It's not about us as players anymore. What can we play? We always play for South Africa, but we wanted to make sure that this one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa, rich, poor, doesn't matter, and it doesn't matter where you come from. Ilokhu uEben Etzebeth ezenzele udumo emva kokufaka itry eza nempumelelo kumdlalo wequarter finals neFrance, ufike echebe inhloko ngokutsha. Yeah, so it was about 5 weeks ago. I think me and Archie Snyman spoke on the bus, and I just said if we win the World Cup, I'll cut my hair the same as yours. And obviously, after the win in the final, it was about 4:30 in the morning. And yeah, the last time I drank water was in the game. So we weren't drinking water. And he just reminded me of my bet. And obviously, I wanted to be a man of my word. And I mean, winning this cup with these guys, I'll do anything. So, yeah, I decided to cut my hair. And he sat me down, and Damian Willemse cut my hair. And I've gotten a few compliments, probably from all my friends. My wife also says it's not too bad. So, as long as she's happy, I'm happy. Umdlali wasephikweni uCheslin Kolbe, owashiyeka entshwizisi emva kokukhutshelwa ngaphandle edlala erhabaxa, uthi wathi qabu noqolombe efile nje emva kokuba le ndebe ibuyele ekhaya, iza kuhlala eminye iminyaka emine. Getting a yellow card was disappointing, and you drop a whole team, you drop a whole country in minutes like that in the final. So yes, I'll be honest, I didn't watch the last few minutes of the game. I've seen a few videos of it now, but honestly, God did it for us, and yeah, just grateful to be sitting here and having the Webb Ellis in South Africa. So yeah. Kubalandeli bombhoxo eli bilithuba logudla namagxalaba neli qela linika umfutho nethemba, kuvuyelwe ukuba sezintlanga ngeentlanga zoMzantsi Afrika. We are happy for our brothers for making it so far. It's an opportunity for South Africans to be united. This. Yithi halala! Halala Bokkie Bokkie halala! Amazing. Well done, Bokke. One of the few person. That was amazing. Uninzi lwabemi beli luza kufumana ithuba lokuwabonela kufutshane amabhokobhoko nendebe yawo xa izintshatsheli ziqala ukhenketho lokubhiyozela le mpumelelo luqala ePitoli ngoLwesine. Unobhala jikelele wezizwe ezimanyeneyo uthi wothukile kakhulu imfazwe ephakathi kwelizwe lamaSirayeli neHamas kunye namanye amaqela axhobileyo asePalestina eGaza. Ingxelo yakhe yamvanje iza emva kohlaselo lwaseIsrael olubulale abantu abangama-50 bengxwelerha abangaphezulu kwe-100 kwinkampu yeembacu yaseJabalia kumantla eGaza. The Secretary General is deeply alarmed by the intensification of the conflict between Israel and Hamas and other Palestinian armed groups in Gaza. This includes the expansion of operations by Israeli Defense Forces, accompanied by intense airstrikes and the continued rocket fire into Israel from Gaza. Civilians have borne the brunt of the current fighting from the outset. Protection of civilians on both sides is paramount and must be respected at all times. The Secretary General repeats his utter condemnation of the acts of terror perpetrated by Hamas on October 7th in Israel. There is never any justification for the killing, injuring, or abduction of civilians. The Secretary General appeals for their immediate and unconditional release of all hostages, all civilian hostages held in Gaza. The Secretary General condemns the killing of civilians in Gaza and is dismayed by reports that two-thirds of those who have been killed are women and children. The Secretary General mourns and honors the UN colleagues who have tragically been killed in the bombardment of Gaza over the past 3 weeks. His heart goes out to the families of our colleagues who lost their lives in service. The international humanitarian law establishes clear rules that cannot be ignored. It is not an a la carte menu and cannot be applied selectively. All parties must abide by it, including the principles of distinction, proportionality, and precaution. Ukanti indlu yeenkokheli zomthonyama imemelele urhulumente ukuba alubeke phambili ukhuseleko lweenkosi zomthonyama KwaZulu-Natal. Oku kuzemva kokubulawa ngokungenalusini kukaNkosi Siphamandla Khumalo nenkosikazi yakhe e-Utrecht kumantla ephondo ngempelaveki. Esi sibini siqutyulwe ngamadoda ebexhobile angaziwayo ngethuba sihamba kuhola wendlela u-R24 e-Utrecht. Bekungekabanjwa mntu. Umphefumulo wenkosi yakwaKhumalo uSiphamandla kanjalo nonkosikazi wakhe uthuthukile uphelele lapha emgwaqweni ngesikhathi behlaselwa abantu abangaziwa. Angaphezulu kwama-50 amakhosi nezinduna sebebulewe KwaZulu-Natal eminyakeni emine. Umndeni wasebukhosini bakwaKhumalo ufuna impendulo ngokusocongwa kwakhe. Ubuhlungu esibuzwayo namhlanje nobenzakayo lapha eMantungweni, asifisi ukuthi-ke ezinye izindlu zamakhosi namanye amakhosi okusivelele thina kuwavelele nawo, ngoba kubuhlungu kakhulu. Amakhosi abezobhonga emswaneni eMantungweni anxuse uhulumeni ukuba asheshise uhlelo lokuvikelwa kwamakhosi nezinduna. Kusikhathaza kakhulu-ke ukuthi sikhona singamakhosi, uhulumeni akakalibambi iqhaza elifanelekile lokuthi sibonakale siphephile, ngoba sazi ukuthi kusasa kuzobe kuyiphi inkosi. Izakhamuzi emxhakeni nasezimbuthe eMadlangeni zituse inkosi Khumalo ngemisebenzi yesizwe. Ngokuzalwa la eNewcastle, kodwa indawo beyingatholakali yonke indawo, kodwa ngafika la ngazoyithola enkosini uKhumalo. Inkosi Khumalo izotshalwa emzini wayo ngoMgqibelo. Ey'ndabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eMadlangeni. Bazama ukwakha ngokutsha abahlali eKhayelitsha kwiphondo laseNtshona Koloni emva kokuba kutshe amatyotyombe wabo. Umlilo oqhambuke kumatyotyombe angaphaya kwe-150 usube imiphefumlo emibini. Amagosa esebe lezokuhlaliswa koluntu kuzwelonke ebekwindawo yesehlo ukujonga umonakalo nokuqinisekisa uhlobo loncedo olufunekayo. Abahlali balapha bathi kokwesibini kuqhambuka umlilo kula matyotyombe. Abaninzi bakhumbula amadangatye omlilo wango-2018 nawo owashiya uninzi lungenazindawo zokufihla iintloko. Abahlali ngoku basebenza nzima bezama ukwakha ngokutsha ngezinto abathe bazifumana kubutyobo. Abazali baxhalabile ngabantwana ingakumbi abo bematriki abaqalise ukubhala iimviwo zokuphela konyaka kule veki. Ingabachaphazela kakhulu abafundi because kukho abantwana ababhalayo ama-grade 12 ayabhala, even ama-grade 10 seqalile ubhala. Ziphanzile iinzame zabahlali ebebezama iindlela zokungena kumhlaba okufutshane nobekelwe uphuhliso. Siyavuya kusuku uthetha nabahlali, ubathembisile, ubaxelele into yoba uzawuprosesa zonke ke izinto zabo. Abasemagunyeni bathi basebenzisana norhulumente wephondo ukunqanda abantu abafuna ukuhlala kwiindawo ngokungekho mthethweni. It's a site where the city has given power of attorney over its land to the provincial government, MEC Simmers and the Department of Infrastructure. They are leading a relocation program which will dedensify and create safer spaces within Town 2. Bathi bamalunga ne-144 abantu abashiyeke bengenazindawo zokufihla iintloko. Ngaphambi kokuba niphume babukeli niye kwindawo ngendawo, qinisekani into yokubana niyarhabula kuqikelelo lwemozulu. Kodwa ke siyabulela into yokubana noko apha eRhawutini lithothamele ukuna kwemvula. Kodwa ke ziyaqhubeka mbukeli phaa kwiphondo xebe laphala koLimpopo nakoMpumalanga. Qinisekani babukeli into yokubana xa niphuma niphatha odlamini, rhabulani ningafinci. Ukapteni weSpringbok uSiya Kolisi unikezele impumelelo yoMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi yombhoxo ka-2023 eFrance kubantu baseMzantsi Afrika. Ethetha emva kokufika kweentshatsheli zehlabathi ezimbini kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International eKempton Park izolo. Ukapteni kwabulele abantu baseMzantsi Afrika ngenkxaso yabo engagungqiyo. This one is for the people of South Africa. This one is for every single person in South Africa, rich, poor, it doesn't matter. And it doesn't matter where you come from, because of the team that we have, which is very diverse team, which is very beautiful as well. We all come from different walks of life, different races, even though we come from different walks of life. We had a coaching staff who knew how to align us as a group, who knew how to put us together so we can focus on one thing. Even though I have my own goals or whatever I wanted to achieve myself personally, I'm playing for different reasons than what Eben is playing for and than Ox is playing for. But the common goal was the Springboks and the people of South Africa. So this trophy is also just for people who come from in tough circumstances in our area, in disadvantaged areas, in energies that are not well resourced. Right, mbukeli we-ekhaya jikelele, sibambe ngazibini ke kwisimo sezulu. Kanti ngoku masithi qhwi evenkileni, kanti xa sibuya sinayo uthando ozosixelela banzi njengoko kaloku bebuyile abafana The Voice iSpringboks. Enkosi ngokuhlala nathi nizasibukele apha ekhaya jikelele. Kananjalo mbukeli, ngoku singena kwisiqendu sezemidlalo. Kanti abalandeli bebedibene kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo bebhiyozela ke impumelelo yeSpringboks kwindebe yehlabathi yombhoxo kanyaka ka-2023, ngelixa ke bebelindele ukubuya kweli qela ngentsasa yaphezolo. Abemi boMzantsi Afrika bebecula ke ingoma kutsho amagwijo, kwaye ke bexhentsa, bexhonga, bexhela iqhwana, abantwana ke bezidlalela iibhola zabo zombhoxo, kumnandi kuyiloo nto. Kulindeleke ukuba ke iiBoks ziqalise ke ukhenketho lwendebe kwilizwe liphela. Ukuthetha banzi ke ngokufika kwazo iSpringboks nokuba ke yintoni esingathi siyilindele kwiqela ukuya phambili, sinayo intatheli yezemidlalo uMxoli Thanduxolo apha estudio. Thando, masikubulise, sikwamkele enkqubeni. Molo mama. Unjani? Ndiright, wena? Ingathi ukhathele nje na kulaa nto yaphezolo. Yho, kudala sikalala kokoko siqhuba. Akulalwa. Kumntu obengekho, kuba sibonile nakumabonakude, but kumntu obengekho nje, khawusinabisele umfanekiso ngqondweni into yobana yintoni ibiqhubeka, abantu bebeziva njani xa kunyathela ama-Springboks? Yazi, izolo sifike ekuseni kakhulu phana, safika abantu sebephaa belindile. Bekuthiwe mosofika ngo-11, kodwa abantu bathe abafuna uphoswa, and ngabantu abasuka ngaphandle kweRhawuti, bathi abafuna uphoswa xa ifika le team lena. Le team lena ikwazile ubadibanisa abantu, babumbe, silibala iingxaki zethu zonke. Abaqala uyenza le nto lena, bakhe bayenza ngo-2019, bakhe bayenza ngo-2007, baphinda nango-1995. So lena yitimu yabantu bonke ke, bemhlophe, bemnyama, yonke into ethanda uMzantsi Afrika uyayithanda le timu ngenxa yezinto abazenzileyo ebaleni. And considering that, I mean, sisihlandlo sesine esi njengokuba usitsho, and I mean, xa uthi uyajonga, le midlalo ibingungciphi yonke, and I mean, ngoku abantu abayazibuza into yobana itour iqala nini. Siyaqonda into yobana phaa nge-2nd kaNovemba e-FNB Stadium izinto zime ngocwangco. Ungathi ischedule sime njani? Bazoqala ngoLwesine, baye e-Union Buildings, bayancokola nepresident phana. Benza kanjalo nango-2019, funeka uqale khona, iqale kwena office inkulu apha eSouth Africa. Then ke ngoku bazosuka apho baze eRhawutini, babe lapha etown eRhawutini, kwiofisi zase-FNB. Basuke apho baye eSoweto e-FNB Stadium. Bazama ngandlela zonke uba wonke umntu abe nalo ithuba loyibona le trofi lena ibaluleke kangaka, ngoba yeyona trofi inkulu kwirabhi hlabathi lonke, wonke umntu udlalela le trofi. Then ke ngoku bazosuka apha eRhawutini ngoLwesine, bahambe baye elantuza eKapa, bandikhumula kakuhle, baye eKapa benze itour yakhona naseKapa naseDurban baye khona, then bagqibezele eMonti ngeCawe. Into ebuhlungu ke yinoba iBhayi ayizubakho, leyo Siya Kolisi ayizubakho. Bathe bazoyenzela ithekwane elincinci nje elingekho khulu njengeli loqala olwesine, iBhayi neBloemfontein. Because bendisazotsho kuloo nto ye-scheduling, because ndithe xa ndijonga kumakhasi onxibelelwano ndafumanisa into yobana khona abantu abakhalazayo into yobana le selection yenziwa xa kutheni, why mhlawumbe amanye amaphondo ebekelwe bucala, because bayatsho into yobana sonke mos besiyisapota iBoks. Ungathi mhlawumbe ukutyebisela umbukeli, xa kuziwa kwii-selections kukhethwa amaphondo, yintoni kanye kanye ibijongiwe? Zinintsi into abazijongayo. Bajonga ii-supporters nabantu abahlala kuloo ndawo, then ke ngoku bajonge uba ngobani abasuka kwezo ndawo. Uyajonga, for example, eBhayi nguMzwandile, nguSiya, kodwa kukho enye ingxaki ngoku, iitim zabo eEurope ziyabafuna, so ibizoba possible afike kufike la Cawe uSiya ngekho, so uyene bani eBhayi? Uyena uMzwandile yedwa, ushiye iMonti enoLukhanyo, enolantuza, enoMakazole Mapimpi. Zinto ezinjalo abazicingayo. Ngo-2019 bashiya iBloemfontein, bakhala abantu bathi, hayibo, iBloemfontein ishiya njani ineteam eyaziwa ezi-Cheetahs? Kukho nee-players ezininzi ezisuka phaa. Bathetha ukuba no, nabantu abamnyama funeka banikwe itshansi yobona itrofi, so bakhetha iMonti, bayeka iBloemfontein, uMangaunga. So nangoku bayenzile le ndlela bayenze ngayo, abaxolanga abantu abaninzi tu. Kodwa ke ayinothwani, seyenzekile, sebeplane kanjalo nabo bonke abantu abalungisa lonke eli theko. Eyi, watsho umntu oseleyibonile, wathi mabaxole abantu. Inzima, akutsho uba anithandwa nxa bazakwazi, asinokwazi ufikelela kwiindawo zonke, kodwa kuzanywa ngandlela zonke uba wonke umntu akwazi ufumana ithuba loyibona nje i-World Cup lena. Phakathi kwezinye izinto, njengoko sibhiyoza, abalandeli ndingatsho ndithi bafumane nomyalezo mhlawumbe ongemnandanga wakhe umqeqeshi uJacques Nienaber. Siyaqonda into yobana uye wazibandakanya ne-SA Rugby ngonyaka ka-2011. Xa sijonge ngoku, it's more than a decade. And I was listening to i-tribute kaSiya Kolisi, umva mani into yobana unyembazane sitsho into yobana uqale wadibana naye uJacques Nienaber eneminyaka eyi-17, esitsho into yobana yho, indlela kwakumnandi ngayo, indlela wayemxhasa ngayo, ude wabalula into yobana it was more than just irugby. Ukubeka kwakhe phantsi intambo, uphawula ngantoni? Mhlambe yintoni esiyawuthi siyizuze kule ndlela sele ihambile? Hayi, kodwa utshilo uJacques phaa ngoJuni uba akazuqhubeleka. Watsho uba uzoya kwiLeinster e-Ireland, so siye kwi-World Cup siyazi uba akazuqhubeleka. Siyazi. Ewe, usincedile, and ii-players ezinintsi apha, I think noma 90% yazo zonke uzikhowutshile at some level or another. Osiya abo bafikela kuye, balandwa uRassie, wabalanda usezo ekuCheetahs, if ukhumbula kakuhle, walandwa nguRassie noJacques lona, wabasa eKapa. So bayabazi bonke oomama, ooHandre Pollard, bonke basuka kwizandla zabo, bakhule phambi kwabo, nerugby besuke kwi-under 19s bade bayofika kwiziSpringboks bencedwa ngabo. Inintsi gqitha into abayenzile, bayaziwa, bayazana kakuhle, bazana nefemeli, indlela eqine ngayo i-relationship yabo. Kodwa ke into endiyithandayo, uyahamba uJacques, kodwa abantu abaninzi basezohlala kwaba bantu bakhotha le team. URassie uyashiyeka, uSteyn uyashiyeka, uDeon Davids uyashiyeka, Dan Human, imost yabo bazoshiyeka, so akuzomoshakala kakhulu, nangona ke ibininzi indima yakhe, ngoba i-defense yeSpringboks yenziwa nguJacques, and uJacques as i-defensive coach kuthiwa akekho umntu ehlabathini omodlulayo ngoba i-defensive coach. So ewe, solahlekelwa apho, kodwa ke ndisho uRassie ifuna engxa akwazi umfowunela, abuze uba ndingathini apha naphaya. Nangona silahlekelwe, siyabulela ngomsebenzi wakhe, kodwa ke sizoba right ngoba at least abantu abanintsi kulaa coaching team bayashiyeka, abazuhamba. Ya, usathetha ngoRassie Erasmus, because le nto ingathi ngoku mhlawumbe ilisiko, because I mean naye wacoacha i-Springboks ngaye u-2019. Ithini loo nto nje? Ayilosiko. Unikiwe ichance yocoacha uRassie from u-2018 wafika u-2019, 2017 wafika u-2019, wayiwina i-World Cup. Ingxaki ngocoacha le team ifana nocoach i-Chiefs nePirates, yilaa pressure, ngoba uhleli nje funeka uphendule kwabantu abaninzi. Iba ninzi. Kulula xa uyi-director of rugby because awukho phaa phambili kwinto zonke. So uRassie wakhetha ubuya umva, wathi makuye uJacques kube thembe yena. UJacques wayenza ke i-4 years yakhe, wathi hayi, wonele naye. Kofuneka sikhethe umntu omtsha ke ngoku. Andazi okhetha phi, ngoba bathi abanye abantu if uhamba ngale ndlela ekuqhutywe ngayo ngokukhethwa kwaJacques, nguStick ofana ujongwa ngoku, because uStick kudale phaa and indlela abasebenza ngayo uyayazi. Kodwa ke abanye bayakhalaza bathi uMzwandile zange wacoacha, azange wacoacha kweli banga as head coach. Iyaxoxisa nale, because noJacques zange wacoacha kweli banga, so asazi uba sokhetha phi. Sisalindile. Angaphinda abuye uRassie, akayi ndawo, uzobe khona esebenza. Angakhangela umntu esemsebenzini naye. So asikabikho sure uba kuzokhethwa bani. Usathetha ngoba mhlambe angahle abuye uRassie Erasmus okanye kube khona umuntu ongathi uyakhethwa, wena mhlambe engqondweni yakhe ngubani? Because ndiye ndathi tshe uba omnye bamjonge ngamehlo abomvu nguye uDwayne. Ha-a, akanokwazi uDwayne. Akanokwazi. Ngubani othi qathe engqondweni yakho ombonayo uba mhlawumbe angathi angene esihlwangweni? Babini abantu mna endicinga bangayifumana le job. NguJohan Ackermann lo wayecoach iLions okanye uMzwandile lowo. Phakathi kwabo I think uRassie angasebenzisana nabo, uyavana nabo. So kwezaa process bazibekileyo awuzusuka kakhulu kule nto abayiqhelileyo. Le nto abayiqhelile. So between abo bayi-two andazi ngubani onye ongamkhetha, because if ulanda omnye umntu, ulanda umntu omtsha ozofuna uqhuba indlela yakhe, mhlawumbi aphazamise le nto le nto esele intle. Kuhanjwa ngayo. Ewe. Sesiwine ii-World Cup eziyi-two zilandelelana ngale ndlela yabo, so asifuni umntu ngoku. Andiqondi uba kukho umntu ofuna umntu ozofika atshintshe yonke le nto yenzekayo. Ubone sesingawini kanti ingxaki sezipalile. Uxatyane kwakulapho ke ngoku. Ewe, iteam ayizufana because kofuneka itshintshwe. Le team lena iqale ngo-2016 as igroup. Bahamba abanye, bafika abanye, kodwa ispine sayo siqale ngo-2015. Kuseku-Allister Coetzee after la World Cup wa-2015 noHeyneke Meyer. So badala abantu abaninzi kule team, funeka kufakwe abantu abatsha. Mhlawumbi ke nalapho ungathiwa makuza umntu omtsha kuba kusiza nee-players ezintsha ezininzi, kodwa kunzima ukuthi le ndlela esiqhube ngayo ngoku ayisincedanga. Isincedile, sinike iitrofi ezimbini. Ngoku funeka sifune nje umntu ozokwazi ulungisa le nto sinayo mhlawumbi apha naphaya, okanye ubuye uRassie lo wayeqale ekuqaleni ngo-2017 yonke le nto. Kananjalo. So utsho uba akuphakathi kwaba babini, kodwa ke ndijonge njengosisho- bona mna. Mhlawumbi ndisho bakhona abanye, but ndijonge bona mna abantu abanonikwa ithuba bazame nabo. Mhlawumbe sayibona emva kwexesha. Mhlawumbe if ukhethwe abanye babo, sakubiza mhlawumbe sithi khawuhlahluba, ikhona enye into ezayo. Hayi, akongxaki, kodwa kwangoku masikhabe siyokonwaba. IziSpringboks zizofika apha kwezi ndawo zinkulu, koomaDurban, koomaKapa, Monti. Masonwabele le indaba, then ke ngoku mhlawumbi in 2 weeks We'll cross the bridge when we get there. Usathetha ngamaqela, ingaba mhlambe lithini iqela lazo iSpringboks, kuba kuyaphawuleka into yokubana considering that ii-players zizawungena zibe phantsi kwe-test career zabo? Inzima. Yabona ngoku yabona ukho abantu abafana noSiya. USiya, Lukhanyo, Dwayne, Deon Fourie, bonke abantu aba kufuneka ngokuhlalwe phantsi, uRassie athe sizothini xa suka apha. If uzodlala iziSpringboks, let's say uSiya lo icaptain yethu, if uSiya uzodlala iziSpringboks, akazufika kwi-World Cup elandelayo. So funeka sikhangele enye icaptain. Sikhangela nini captain? Singaqhuba ngoSiya ngoku mhlawumbi for umnyaka okanye emibini, okanye sithi kwa next year sithi hayi, masijonge komnye umntu ozoba khona. eAustralia ngo-2027. So zonke ezo decision ezo funeka zenziwe kwangabo bantu baphetheyo. Yeah. And I mean, usathetha kananjalo, I mean, asingatsho into yobana le victory ayo victory yama Springboks kuphela, kodwa lilizwe liphela. Sibonile indlela uMzantsi Afrika athe wenza ngayo even from the day of the game. Sentsho begcwele qhu ezimall, kumnandi, and eyona nto endiyithandayo kukuba ndingatsho into yobana baye bazigcina bekwinqwanqwa eliphezulu kule minyaka imine. Ingaba xa sijonge ikamva lamaBhokobhoko ukusukela ngoku after this victory, ewe, abaqala ukwenza, benzile nangaphambili, kodwa xa sijonge kulo unyaka, ikamva labo limephi? Liselihle kwangoku, liselihle, njengoba usitsho ne okokoko sipha kwi-top 3 emazweni ehlabathini xa kujonga ii-rankings. Kodwa iworry yam ukubona iteam efana neFrance, for example. IFrance ayizuluza, inomzoluza two players kwisquad sonke. Esaa squad sigood seFrance sohlala sinjeya for the next 4 years, kuzoedishwa apho naphaya. Thina at some point kuzoba kwixesha uba funeka sikhuphe abantu abadala, funeka sikhuphe ooDuane, funeka sikhuphe ooDeon Fourie, zii-players ezo bezisinceda kakhulu kwiinto ezininzi. Bane-experience, bayakwazi nokuwina ii-games ezinzima. Again, le rebuilding bendithetha ngayo, andiyazi izoqala nini, izoqala ngabani. Because xa usithi ukhupha uSiya, ufaka abantu endaweni kaSiya. Xa usithi uSiya akekho, ngubani ozoba yicaptain yeteam? Xa usithi ukhupha uDuane, uzawufaka bani for the next 4 years? Because funeka ujonge loo nto uba lo mntu ndimfaka apha ngoku funeka akwazi uyofika eAustralia ngo-2027. Nantsi ingxaki esoba nayo. Kodwa if for the next year sizoba right, le team iserayithi, iyakwazi uwina, yatya iBritish and Irish Lions sisuka kwiCovid. INew Zealand sikudala siyitya, iAustralia nayo sikudala siyitya, nantsi iWorld Cup sibuye nayo okwesibini. So xa sijonga apho, asifananga uba nangxaki ingako. So hayi no, I think masibe nethemba mani, masibe nethemba, masingalahli ithemba. Le team isincede kwiinto ezinintsi. And also xa uyijonga nje ngendlela edlala ngayo, iyakwazi uwina iigame ezinkulu. Ibalulekile loo nto leyo nakweyiphi iteam, ngoba ngoyena msebenzi wayo kuwina, not udlala nje uba uparticipate. Hayi, ayincedi kakhulu leyo. Nantsi into esiyifunayo liphethe. Intshinga. Intshinga ibuyile kona kona. Kutsho ukuthi ke singuMzantsi Afrika, into xa sibeke sabeka iingqondo zethu kuyo, siyakwazi uba siyiphumelele. Enkosi kakhulu, Thando, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Kodwa ke Thursday nibosithatha mana apha ekhaya jikelele, nibohamba nathi, niyasishiya nina sinibhaqile. Hayi, incokola nabaphathi bakho ke, batsho uba masikuthathe, waza kuthatha. Ah, kaloku siyatsho ngoku, babamele batsho ndicele wena. Hayi, bondixelela kwabo. Waphika umXhosa. Enkosi kakhulu ngokuba nathi. Lowo mbukeli besincokola naye nguye umxoli uThanda uXolo, isixelela ke ngekamva lamaBhokobhoko nokuba yintoni mhlambe esingathi siyilindele kukhenketho lwendebe. Thursday ziyakhala ngoku, masithi qho evenkileni. Qiniseka uqusha uqusha lazi ubukele iEkhaya Jikelele. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo yakho ithanda kunene iEkhaya Jikelele. Kanti ke ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezenkcubeko nezobugcisa. Umdlalo weqonga othi A Faith Patch of Light uza kuboniswa kwamaphondo amathathu ekuqala apha eRhawutini ngomhla we-15 ukuya kwama-28 kwinyanga ezayo eKapa. Sinaye ke umlawuli walo mdlalo uQondiswa James oza kusinabisela banzi ngokuqulethwe kulo mdlalo weqonga. Qondi, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Molweni, ndiyavuya uba lapha. Enkosi kakhulu. Qondiswa, khawusinabisele ngalo mdlalo. Ingaba ingayintoni incindi yalo mdlalo? Ingantoni incindi yalo mdlalo? Sure. So umdlalo wethu ulandela abantu boomama abayi-2 abathandanayo. Kodwa kulo mjolo wabo, omnye wabo uhlele etshatile and unolife wakhe, unendoda, unabantwana, yonke loo nto. And usihlalela elokishini and then adibane ke ngoku, adibane nenye intombazana and then baqale into baqhubeke ngoku. So umdlalo wethu ulandela eyona obona busuku. Apho kungena amadoda athile kule ndawo yabo bathi bonana kuyo, and then ke ngoku benze obudlobongela sibaziyo ke. So iplay yethu izama, umdlalo wethu weqonga uzama ukuthetha ngaloo nto ngqo yokuba abantu boomama xa befuna ukuthandana kusenzima nangoku, phofu nabantu nabafana xa befuna ukuthandana bodwa, yonke loo nto kusenzima. Kodwa kwiindawo ezithile kunzima worse. Mhlawumbi ukuhlala eKapa e-CBD uyakwazi uyenza loo nto, kodwa siyazazi ukuthi uba uye ezilalini okanye uye kwiindawo ezithile ezilokishini, isekhona indawo ethile, isekhona ubunzima obuthile. So ya, umdlalo wethu uthetha ngezo zinto. Uthetha ngobundlobongela obujongene nabantu abathandana ngokwesini esifanayo. Qondiswa, umuntu oza ozobukela lo mdlalo ungathanda into yoba afumane ntoni? Yeyiphi imessage othi ongathanda uba aphume nayo xa emveni koba ebukela? Okay, well, umdlalo wona, ewe, uthetha ngale nto engathi like inepolitiki ngaphakathi yokuba fanele uba sibayeke abantu bathande noba ngubani abafuna umthanda, yaqonda? And ingathi ikwi-constitution nale nto, ikwiphepha lethu laseMzantsi Afrika ukuba okay, kufanele uba sinjani asilapha sonke, yabo. So yinto yokuqala eyona simple, kodwa umdlalo actually inoba uthetha ngothando phakathi kwabantu ababini nje phakathi kwabantu ababini and ubunzima nje wokuthanda omnye umntu, wokuzama uzazisa komnye umntu, uzivule, uzibonise komnye umntu, nawe ke ngoku uqonda uba umreceive omnye umntu, umbone, nizame into, niqhube niye forward ngale nto. So eyona nto at the core is olu thando, and ingaske mna abantu xa bezobukela umdlalo ibe yiloo nto ephumayo. Ewe, aba bantu bagay, ewe, yonke loo nto, and ewe, ikhona i-violence okanye ubudlobongela obuthile obenzekayo, kodwa eyona nto is just abantu ababini bazama ukujonga into yabo nje. And I think mna xa ndicinga, ingathi yinto sonke siyaziyo, noba iphakathi kwabantu besimami, noba iphakathi kwabafana, noba iphakathi kwabantu, yabo, yinto esiyaziyo. And yeah, so kum ingathi ingaqala mhlawumbi okanye iqhubekeke ne-conversation nentetha yethi ewe, i-constitution yethu ithi fanele uba sihamba kanje, kodwa zikhona ezinye iindawo, and mhlawumbi mna ndingumntu ozobukela ishow, iingcinga zam ngale nto zithini, mandiphinde ndizijonge, ndizitshekhe, and then mhlawumbi neengcinga zabanye abantu xa ndigoduka, for example, and uba ndingakwazi ukuthetha nabantu ngenye indlela, ngendlela entsha, enzela uba sonke sizame kwakho ukuzama uyi-understanda le nto, because ingathi sometimes ayika-understandeki nangoku. Kodwa enye into, I mean, kukho ezinto ze-message, but mna xa ndicinga, and ewe, umdlalo wenziwe ndim neteam yam, kodwa into yoba iyabukeleka, like besides uba abadlali bona, yho, bahle kakhulu, and into yabo, hayi shem, bayayizama, ya, bazi-actors shame, uIndalo Stofile noTshegofatso Mabutla. Besides like, so besides ipolitiki, kukho abo bantu abayi-two abazi-performers esizobabona estage, bazama ukuthetha nathi ngento ethile and bafaka intliziyo yabo kuyo le nto and bazama uconnecta nabanye abantu. And so I think naloo nto, I hope abantu Bazayamkela. Qonda, xa sibuya umva before sifike eqongeni, yintoni mhlawumbi, sikhona isiganeko esabangela ubana niqulunqe lo mdlalo? Ikhona into mhlawumbi, into eyenzekayo enathi hayi, masike senze umdlalo othilo ngale nto? Okay. Kudala phambi koba actually ndingene university, ndayibukela ishow, because le show actually, kufanele uba siqala apha, le show yabhalwa kudala ngo-1970, zayibhalwa zii-actors eziyi-two no-Ethel Fugard ngelaa xesha ozayi-director. U-Ethel Fugard ungumntu othile kwi-theatre in general, kwizinto zeqonga. And so bayibhala le show and zayibizwa Statements After an Arrest Under the Immorality Act. And zayithetha ngoba umntu omhlophe, umlungu ke phofu, nomntu omnyama okanye ikhaladi ngelo xesha zabe bengakwazi ukuthandana, uyaqonda, yonke laa nto illegal, yabo, ukwazi ukufakwa nasetronkeni for into enjalo. So ndayibona le show, ndaqonda uba yazi ndiyayithanda kakhulu le show, and abantu kule show banqunqa ixesha lonke ngenxa yoba ngelaa xesha zakufuneke abantu, amapolisa angene ngqo ngelaa xesha xa siba nize nizothandana ke ngoku ngaloo ndlela, because yeyona evidence, uyaqonda. So ndayibukela le show, ndazibuza uba inoba yeyiphi indawo ngoku apha yenzeka khona into enje. So siyaqonda uba ewe, umntu omnyama nomntu omhlophe okanye coloured, yonke loo nto, ewe, thina siyakwazi ukuthandana, it's a little bit more acceptable somehow, although ewe, siya-understand uba socially mhlawumbi not always. But still ke ngoku le ndawo, le ndaba yoba sithandane ke ngoku ne-gender efanayo, mna ndithandane nomntu ongumama okanye abafana ababini bathandane, ingathi le nto at least socially it's not accepted to the point yoba almost of uba mhlawumbi illegal, right, but socially illegal. And then ndazama ucinga uba okay ke, inoba le violence, obudlobongela zabu-experiencwa ngaba bantu ngoko, inoba ku-comparisha njani ngoku xa ndijonga uba okay, xa kuthandanwa apha kwenzeka ntoni? Ewe, akungeni mapolisa, kodwa bakhona abantu abangenayo and ikhona i-judgment abazanayo and ikhona i-action eza naloo judgment, khona into abayenzayo, like which ayipheli nje kwingcinga le nto, ya, kukhona into abayenzayo. So ndaqonda man, mhlawumbi ndingazama ukusebenzisa esi story sidala uba ndithethe ngento endibonayo ngoku. And I mean, it's not even uba into e-specific, kodwa inoba every month, every couple of months kukho ii-websites endiqhele uya kuyo called iranti.org, and loo website ilandela essentially queer deaths, abantu aba-queer in general ababulalwayo. And if ujonge ezaa stats kulaa websites and Azintlanga. just nje xa umane usiva, umane ujonge, especially uba u-connected, if wena uhleli like utshomana nabantu aba-queer okanye nawe u-queer, ezi zinto ziqala kuthi ziviwa sithi. So ndimane ndisiva, man, ndimane ndisiva uba oh, kwenzeka into enje ngapha, kwenzeka into enje ngapha, kwenzeka into enje ngapha. Ndaqonda uba kodwa ifani le nto, ngoba i-constitution yethu ithi kufanele uba kwenzeka kanje and fanele uba thina siyakwazi, thina siyemapoliseni sifumane i-justice ethile. Kodwa ayikho Kodwa njalo. ingathi ayenzeki. Ayikho Yabo. njalo. Qondi sibethwa lixesha, besingakuthanda basiqhubeke sithethe kunye nawe. Mhlawumbi ngokukhawuleza nje, singakufumana phi? So ndiyafumaneka mna ku-Instagram, ndifuna ndiyipele le nto, uBlack Girl Radical, BLQGRL RADKL. Otherwise ndinayo ne-website, weareeverywhere.co.za. Kodwa nabantu endisebenza nabo bayafumaneka ku-social media, ku-Facebook naku-Instagram, Indalo Stofile, uTshegofatso Mabutla noYanu Ockerman. So siya-available and i-information yethu, uba udibana nee-posters, udibana nee-press release, udibane nee-trailers, information fanele ikhona phayana. Ithi singameyilwa thina for i-show yethu ezorana 15 to 18 November apha eJoburg, and then izoba seKapa 21 to 24 November. Siyabulela kakhulu Alright. ngexesha lakho, ntombi. Ndiyabulela kakhulu nami ke, sisi. Enkosi. Lowo ke, mbukeli, kunguQondiswa James, umlawuli womdlalo weqonga othi A Faint Patch of Light. Ukanti ke siqokelela ngolo hlobo le yure yethu, singena kweyokugqibela, Makholi. Xesha leselimkile.